Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫул, шкул тата больница патшалӑх укҫипе тӑвакан объектсен строительствине уйрӑмах тимлӗ тӗрӗслемелле. Шыва кӗме юрать, республикӑра 100 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма вӑхӑт республикӑри хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шкул хута каймалла. Анчах та паян палӑртнӑ ӗҫсен 45 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Унсӑр пуҫне шкул патне пыракан ҫул тӗлӗшпе те ыйтусем пур. Асӑннӑ шкулта ачасен кӑҫал парта хушшине ларма май килӗ-и? Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, строительство тата ҫул-йӗр тытӑмӗнчи патшалӑх тата муниципалитет ӗҫӗсене пурнӑҫлас ыйтӑва паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗрентӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ачасем каникулта пулнӑ вӑхӑтра юсас, ҫӗнетес ӗҫсене вӑраха ямасӑр пурнӑҫа кӗртмелле. Кӑҫал Чӑваш Енре 3 шкул тӑвас енӗпе тимлеҫҫӗ. Шупашкарти Сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑх шкул ҫитес ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута ямалла. Анчах та подрядчик явапсӑрлӑхне пула контракта пӑрахӑҫланӑ. Халь урӑх подрядчик шырас енӗпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал уҫӑлмалли Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи шкулпа та ыйтусем ҫук мар. Контрактпа килӗшӳллӗн ӑна ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Анчах та палӑртнин ҫуррине те тӑвайман хальлӗхе. Ҫавӑнпа та ку енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнчи шкул ҫумӗнче кӑҫал 120 ачалӑх хушма ҫурт хута каймалла. Кунта хушма ултӑ классӑр пуҫне ҫӗнӗ йышши спортзал, акт залӗ пулӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ку енӗпе ыйтусем пулмалла мар. Шкулсемсӗр пуҫне кӑҫал республикӑра тӑхӑр ача сачӗ хӑпартмалла. Вӗсенчен улттӑшӗ Шупашкарта пулӗ. Ҫавӑн пекех Куславкка, Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи ачасем ҫӗнӗ ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ тӑрӑхсенче ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ятарлӑ стелӑсем вырнаҫтармалла. Вӑл шутра Шупашкарта та. Паян ӑна ӑҫта вырнаҫтарассине сӳтсе яврӗҫ. Стелӑсем пурте пӗрешкел пулӗҫ, анчах та тӑрринче кашни хулан хӑйӗн гербӗ пулӗ. Ҫӗнтерӳ паркӗ, чукун ҫул вокзалӗпе Раҫҫей почти умӗнчи лапамсем, 30-мӗш автоҫулпа Президент бульварӗ хӗресленнӗ вырӑн, стелӑна ӑҫта вырнаҫтарассине Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсем палӑртӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Уҫӑ хула порталта ку тӗллевпе сасӑлав йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне стела вырнаҫтарнӑ тӗлти тавралӑха хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗҫе вӑраха хӑвармалла мар терӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалах стела никӗсне тумаллине палӑртрӗ. Шкулсемпе ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенче те уҫӑ уроксемпе тӗлпулусем йӗркелеме планланӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Шупашкарта ӗҫленӗ предприятисенче те пулса курӗҫ ачасем. Хула кунӗнче вара йӑхран йӑха пӗр професси ҫулӗпе утакансене Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестивальте чыслӗҫ. Аса илтеретпӗр, ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприятие эвакуациленӗ, кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Питӗр хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май вӑл е ку пӗрлешӳпе, ҫавӑн пекех ытти регионпа малашне тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе чылай килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫирӗплетнӗ ӗҫлӗ хутсемпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ тытӑма аталантарма палӑртнӑ. Чӑн малтанах республика Пуҫлӑхӗ этнографи музейӗн ертӳҫипе Юлия Купинапа тӗл пулчӗ. Санкт-Петербургри этнографи музейӗнче чӑваш халӑх историне, культурине, кун-ҫулне сӑнлакан 5000 яхӑн экспонат упранать. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тимлӗх уйӑрмалли тӗп ен – тавра пӗлӳ, истори, этнографи енӗпе паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесси. Чӑваш наци музейӗ малтан та этнографи музейӗпе ҫыхӑну тытнӑ. Малашне тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлес шанӑҫ пур. Хамӑр музей япалисене вӗсен музейӗнче реставраци тунӑ опыт та пур пирӗн. Унсӑр пуҫне эпир конференцисем ҫавӑн пек ҫавра сӗтелсем вӑхӑтӗнче чӑваш наци культури ҫинчен калаҫакан темӑсемпе пӗр-пӗринпе калаҫса каласа паратпӑр. Нумаях пулмасть, сӑмахран, вӗсен ӗҫченӗ пирӗн пата килсе кайнӑччӗ, эпир те хутшӑнатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗҫченсем те этнографи музейӗнче стажировкӑсене кайса курнӑ опыт пур пирӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек ӗҫлени малалла пирӗн. культурӑна лайӑхрах тӗпчеме пулӑшӗ. Питӗрте алӑ пуснӑ тепӗр килӗшӳ пирӗн патра туса кӑларакан тавара пысӑк лавккасен сентрисем ҫине илсе ҫитерме пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Магнит» предприятин тӗп директорӗпе Ян Дюнингпа ӗҫлӗ хут ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал лавккасенче ятарлӑ лапамсем, фермер лавккисем уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен Урал калий пӗрлешӳпе те ӗҫлӗ малашне. Предприяти республикӑна пӑрлӑ ҫулсене тирпейлеме калит хутӑшпа тивӗҫтерме шантарать. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Самара облаҫӗн правительстви суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗ. Пенза облаҫӗпе те ҫакӑн йышши хут ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тыр-пул акса пӗтерчӗҫ ҫеҫ, нумай ҫул ӳсекен курӑка та ҫулма вӑхӑт ҫитрӗ. Комсомольски районӗнче 4500 гектар ҫинче ҫитӗнет вӑл. Искра хуҫалӑх ӗҫченӗсем те выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Искра хуҫалӑх курӑк ҫулма районта малтисен йышӗнче тухнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк 200 гектар ҫинче ҫитӗнет кунта. Комбайн плющилкӑпа ӗҫлет. Ҫанталӑк тӑрсан, пӗр кун вырттарсан тепӗр кунне уже прӑслама пулать. Пӗрремӗш укоса утӑ валли хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр, иккӗмӗшне сенаж валли. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче шӑрӑх тӑнӑран нумай ҫул ӳсекен курӑк час пулса ҫитнӗ. Халӗ тӗп тӗллев ӑна васкавлӑ пуҫтарса илесси. Ытларах тӑрсан тутӑлӑхӗ пӗтет. Уйрӑмах сенаж валли ҫулнӑ чухне пӗлтерӗшлӗ ку. Хаклӑ йышши концентратсем хушмалла пулмӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ытти ӗҫе те вӑхӑтлӑ туни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та район администрацийӗн ӗҫченӗсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхи ӗҫсене ӗнтӗ вӑхӑтра туса ирттертӗмӗр темелле ӗнтӗ. Ну, мӗншӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӗнтӗ пӑртак кӑна каярах юлчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫуркунне час килмерӗ. Мӗн пур ӗнтӗ эпир ҫурхи и пӑрҫаллӑ тӗш тырӑллӑ пӑрҫаллӑ культурӑсене мӗн пурӗ 11 гектар, 11 пин ытла гектар акса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Республикӑри мӗн пур хуҫалӑх 3 пин ытла гектар курӑк ҫулнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланчӗ. Иртнӗ эрнере ҫанталӑк сивӗ пулнӑран шыва кӗрекенсем ҫукпа пӗрехчӗ. Халӗ вара ҫыран хӗрринче хӗртӗнекенсем, шывра чӑмпӑлтатакансем йышланчӗҫ. Паянлӑха Чӑваш Енре ҫӗре яхӑн вырӑн тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Шупашкарти Мускав ҫыранӗнчи пляжра халӑх лӑк тулли. Аслӑ ӑруринчен пуҫласа пӗчӗк ачасем таранах курма пулать. Чӑмпӑлтатнӑ сас шуйхашни аякранах илтӗнет. Вячеславпа Диана Прохоровсем те кунта час-час килеҫҫӗ. Эпир ку пляжа ҫулсеренех ҫӳретпӗр. Пире питӗ кунта килӗшет. Мӗн пуласран кунта спасательсем те пур. Медпункт та тунӑ. Мӗн-тӗр пулас пулсан медпункта кайса килме те пулать. Пире ачасемпе килме кунта питӗ килӗшет. Инҫе ишсе каяс пулсан та кунта хӗрлӗ огражденисем тунӑ. Нимрен те хӑрас ҫук. Ачасен пурнӑҫӗ пирки хӑрас ҫук. Шел пулин те, шӑрӑх ҫанталӑкра шыва кӗме хатӗрлемен вырӑнта чӑмпӑлтатакансене те курма пулать. Ҫакӑ вара инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа эрне ҫеҫ ҫитрӗ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ шыва вӗренте татӑлнӑ та. Иртнӗ вырсарникун Элӗк районӗнче шыва кайса ҫын вилнӗ. Шупашкар хулинче ботанический сад кӳллинче шыва кайса ҫын путса вилчӗ. Тепӗр тӗслӗх Вӑрнар районӗнче шыва кайса путса вилнӗ. Паянлӑха виҫӗ ҫын ҫакӑн пек хӑйӗн пурнӑҫне шывра татрӗҫ. Ҫынсем кӑҫта кураҫ, ҫанта шыва кӗрет. Ун пек юрамасть. Сыхлӑха мала кӑларсах ҫулсерен республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкар хулинче 4 пляж йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та водолазсем пӗр ҫӗрте шыва кӗмелли вырӑн тӗрӗсленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Куславкка тата Етӗрне хулисенче пляжсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Районсемпе тишкерсен кӑҫал шыва кӗмелли ятарлӑ 130 вырӑн валли хутсем ҫырнӑ. Вӗсенчен 96-шне водолазсем тӗпченӗ те ӗнтӗ. Паян ку ӗҫ малалла пырать. Шыва кӗмелли вырӑнсене тата пляжсене хатӗрлесе ҫитерсе пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварасшӑн, пляжпа шыва кӗмелли вырӑнсен хушшинче уйрӑмлӑхӗ пур. Пляжра яланах пирӗн хӑтарҫӑсем, сыхлавҫӑсем пулаҫҫӗ. Шыва кӗмелли вырӑнсем вӗсене хатӗрлесе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлеҫҫӗ Муркаш районӗ, Вӑрнар районӗ, Йӗпреҫ районӗ, Канаш районӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварасшӑн, Вӑрмар районӗсем япӑхах ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗлтӗр те шыва кайса ҫыннисем путса вилнӗччӗ. Но анчах та крепли пӗрре ҫапнӑ пулсан та тепре ҫав креплисене пусасшӑн. Ҫу кунӗсем пуҫланчӗҫ кӑна-ха. Шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлесси малалла пырать. Муниципалитетсенчен йыхрав килсен ҫӑлавпа шырав ӗҫченӗсем тӳрех тӗрӗслеве тухса каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Кӑҫал Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май тӑшманпа тылра кӗрешнӗ ҫынсемпе малалла паллаштаратпӑр. Алексей Зотиков корреспондентпа Георгий Кривошеин оператор хальхинче Елчӗк районӗнчи Ефросинья Мисякова патӗнче пулчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Ефросинья Мисякова 19 ҫулта пулнӑ. Унӑн тӑватӑ пиччӗшӗ фронта тухса кайнӑ. Малтанах хӗр тӑван колхозра ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ ӑна. Окопсем чавма пирӗн ҫемьерен тӑваттӑн кайнӑ. Атте, тете, инке тата эпӗ. Хваттере кайма май ҫукчӗ. Сивве пӑхмасӑрах вӑрманта, ҫӗрпӳртре ҫывӑраттӑмӑрччӗ. Ҫапларах аса илет кинеми вӑл вӑхӑта. Эпир чавнине тӑприне ыйтса тӑнӑ ӗнтӗ, ӑна тем сарлакӑш чаваҫҫӗ те-ха. Унта нумай ялӗпех кайнӑ та-ха ӗнтӗ. Вӑрманта выртнӑ ӗнтӗ, барак тунӑ та ҫавӑнта вӑрманта. Шартлама сивӗ пулнине пӑхмасӑр, выҫӑ пулнине уямасӑр чӑваш халӑхӗ сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ. Виҫӗ уйӑхра алран кӗреҫе каймарӗ тет тыл ӗҫченӗ. Миҫе кубометр ҫӗр йӑтса ывӑтман-ши тет Ефросинья Максимовна. Окоп чавса пӗтерсен таврӑнсан вӑрман тӑрӑх сӗтӗрӗннӗ ӗнтӗ каллах. Мӗне ячӗҫ Свердловски лешени. Икӗ ҫул унта тимӗр рути кӑларнӑ ҫӗрти вакуна кӑларса параттӑмӑр, кӑлараттӑмӑр, турттарса илетчӗҫ. Ҫар заводӗнче виҫӗ уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ вӗсем, анчах та нумай та вӑхӑт иртмен. Орехово-Зуевӑна торф кӑларма янӑ. Хам пурнӑҫра нушине сахал мар куртӑм. Ҫапах та Турри кун-ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет Явруҫ аппа. Ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ сумлӑ ватӑна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Азербайджан ҫӗршывӗ аэробика енӗпе ӑста спортсменсене пуҫтарнӑ. Унта пӗтӗм тӗнче чемпионачӗ иртнӗ. Сумлӑ ӑмӑртура Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ылтӑн медальпе палӑрнӑ. Ҫӗршыв ҫитӗнӗвӗнче Чӑваш Ен пултаруллӑ арӗн, тӗнче класлӑ спорт ӑстин Алексей Германовӑн тӳпи те пысӑк. Ӑмӑрту хыҫҫӑн спортсменпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Баку хулинче иртнӗ 16-мӗш тӗнче чемпионатне 22 ҫӗршыври 170 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Ҫак йышра 24 Раҫҫей аэробисчӗ. Вӗсем пӗрлештернӗ ушкӑн ҫитӗнӗвӗшӗн унсӑр пуҫне уйрӑмшарӑн тӗрлӗ дисциплинӑра тупӑшнӑ. Ҫӑмӑл мар ӑмӑртура Шупашкар каччи Алексей Германов та темиҫе медале тивӗҫнӗ. Ушкӑн пухмачӗнчи ылтӑн медальсӗр пуҫне вӑл гимнастика платформи тата гимнастика ташши номинацисенче палӑрса пьедесталӑн пӗрремӗш тата иккӗмӗш картлашкисем ҫине хӑпарнӑ. Алексей аэробика спорт тӗсӗпе 18 ҫул ытла туслӑ. Апла пулсан та ӑмӑрту ҫӑмӑл пулман уншӑн. Чемпионат умӗн сасартӑк суран илни спортсменшӑн кӗтмен йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Апла пулсан та парӑнман чӑваш каччи. Вӑл Оксана Дьячук тренерӑн шанӑҫне тӳрре кӑларма пултарнӑ. Алексей Германов хӑюлӑхӗпе ҫитӗнӗвӗнчен паянхи кун унӑн вӗренекенӗсем тӗслӗх илеҫҫӗ, ун пек пулма ӑнтӑлаҫҫӗ вӗсем. Спортсменӑн малашлӑхри тӗллевӗсем те пысӑк. Реабилитаци тапхӑрне хыҫра хӑварнӑ хыҫҫӑн вӑл Европа чемпионатне хатӗрленме пуҫлӗ. Ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче Итали ҫӗршывӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Юрий Марков. Шупашкарти Мускав ҫыранне канмалли кунсенче тӗрлӗ халап-юмахри сӑнарсем ача кӳмисемпе тухрӗҫ. Ку фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемьесене пӗр туслӑх кӑшӑлне пухасси, вӗсен тӗслӗхӗпе ыттисене паллаштарасси. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви тата хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе республикӑра ҫамрӑк ҫемьесен ассоциацине йӗркеленӗ. Унти хастарсем семинарсем, форумсем, тӗл пулусем ирттересшӗн. Канмалли кунсенче те ҫамрӑксем пӗр-пӗрин патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал пиллӗкмӗш хут республика шайӗнче спортпа пултарулӑха юратакан ҫемьесем валли «Пӗрлешӳ» ятпа уяв иртрӗ. Ашшӗпе амӑшӗ пепкисене йӑтса «Пирӗн туслӑ ҫемье» конкурсра хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем, хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. 22 ҫемьерен Мышевсен виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Сӑмах май, эпир ку мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем ҫинчен Чӑваш Ен наци телекуравӗн «Кил ӑшши» кӑларӑмӗнче тӗплӗн каласа панӑччӗ. Гавриловсем иккӗмӗш, Тимофеевсем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Усал-тӗсел ҫулӑхасран ӗлӗкех ҫемьесенче автан тытмалла тенӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫине Наталья Николаевӑна та парнесӗр хӑвармарӗҫ. Наталья Алексеевна, это вам подарок от семьи Гавриловых. Ҫавӑн пекех «Асамлӑ кӳме» конкурс вӑхӑтӗнче тӗрлӗ юмах сӑнарсемпе киленме май пулчӗ. Боевая машина Великой Отечественной войны, танк Т-34. Улатӑртан килнӗ Адмираловсен ҫемйи виҫҫӗмӗш, Шупашкарти Григорьевсен иккӗмӗш, Пӑрачкав районӗнчи Дулинсем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Фестивальпе килӗшӳллӗн «Туслӑ самокат» флешмоб иртрӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.